Center Leingak ke Houjik Leiriba Thousil Asida Leiriba Asida Anouba Union Territory Sembada Sougatte haina Home Ministry ke North East ke advisor AK Mishra na Kukilal Haulup ke no amasung UPF ke luchingba singda khanghankre suspension of operation su chanariba Kukilal Haulup ke no amasung UPF ke luchingba singa Center ke Home Ministry gi makok thongba official singa khwaidagi konba oina tha asige haukiba tang taruk ke amasung tarietta numit nini chupna New Delhi da wari sanakre wari sanabadu da Home Ministry ke baikai dagi North East ke advisor AK Mishra na mahut sin ki aduga ke no amasung UPF ke maikai dagi makhoi gi luchingba sing saruk ya ke wari sanaki basi gi matang da ke no amasung UPF anina punna thadoraki bachirol amagi matungina November 3 ta wari sanaki badu da Manipur Leingak Home Ministry amasung su group sing gi marakta leinaki ba hauki ba September 3 gi agreement chana hannabagi matangda pukhatuna khanaki hairi masigi mathakta kuki jo singna khundaba district singda tangdulai taba punsi mahing purakpa local administration fagat hanba loinana chahi ani helaba irang asina sathina sokhalaba mafam singda santi hanjil handuna leingak saso ningthina lehenabagi matangda sukhanaki hairi Makata na November gitang tareta wari sanaki badudana kuki jo community ki separate administration gi demand yaw na political aspirations singi matangda KNO amasung UPF ki maikai dagi ministry gi official singda pukhat ki hairi wari sana badu da Home Ministry gi maikai dagi sarugya ki ba AK Mishra na kuki jo miyam gi aning ba pamba singi matangda center na mikupna hum singna yengli adubu Houjik center gi Leiriba Thousil thorang asidadi Anouba Union Territory ama Sembada Sougatte loinana tungda administrative change lakpa tarabadi atopa community ki miyoi singa pak sanna wari sanaba changi haibu wafam kukilal holup ani asigin luchingba singi mafam da thamki hairi adu moinamak KNO UPF ki maikai dagi Leingak ki mathakta constitution leibana center ki Thousil hongdok na bataksin ke numit ini chop na wari sanakhiba adu ki matung henna mapung fa ba maikai da sangsinduna Makata na wari sana na basu na kalani na yana ki haina cherola sina palli.